Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di channel Apens Family. Kali ini saya berada di Masjid Darul Hikam. Subhanallah, ini sudah banyak sekali. Di sini kambing-kambing yang insya Allah akan dipotong besok. Ya. Dan ada juga sapi insya Allah sekitar 122 kambing dan 22 sapi. Alhamdulillah. Gimana Nis? Alhamdulillah. Iya benar. Siap dipotong? Masya Allah. Gimana Mam persiapan besok nih? Kira-kira? Persiapan udah 90% lah, tinggal besok pelaksanaannya aja. Pelaksanaan besok ya insya Allah ya. Besok tinggal Siap. Oke. Soalnya nih, kambing nih. Berarti kita harus berjuang besok ya. Siap. Masya Allah nih, subhanallah nih sapinya, alhamdulillah banyak. Gimana Lia? Siap dipotong nggak besok? Astagfirullah. Tel, gimana? Nanti dipotong nomor 10 Tel. Besok kita berjuang ya insya Allah ya. Gimana Kal? Mana kambingnya Kal? Wih, Masya Allah. Ente kurban berapa Tel? Gimana Rol? Siap besok insya Allah ya? Insya Allah, siap, mantap. Mantap. Gimana An? Siap? Yang ini kasihan mas, Mona. Wah, ternyata sapinya juga merasa sedih juga ya, sampai keluar air mata, Masya Allah. Ya, sobat Apens Family di sini, alhamdulillah banyak sekali kambing-kambing yang akan dipotong besok dalam rangka Hari Raya Kurban Idul Adha, insya Allah. Semoga besok berjalan dengan lancar dan diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih sudah menyaksikan channel Apens Family. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.